Bismillah, alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'in wa la muridina wa din. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Honorable to Mr. Dr. Haji Yunifuddin Madin MAG and Mrs. Dr. Haji Haratul Dawati Mahmud MDI as the Director La Roiba Hanifida Boarding School Foundation. Respectable to all of my teachers, respectable to my parents and my family, and my dear friend of my church. Hello friends, come back to my channel with me, Sirah Maulia. Today I would like to explain about the title is a thought. Nah teman-teman, hari ini saya itu ingin menjelaskan tentang batuk. Thought is a mechanism to respiratory system atau permasalahan di tenggorokan. Nah, thought itu dipengaruhi by foreign object the enters atau sesuatu yang masuk di dalam tenggorokan. Is early symptom to influenza and asthma atau salah satu dari gejala awal dari influenza dan penyakit asma. Nah, first way to spread TBC atau salah satu juga dari gejala TBC. Nah, cough atau batuk ini itu terbagi menjadi dua masalah. Yang pertama akut cough, yaitu batuk yang sangat akut, and chronic cough atau batuk kronik. Lalu akut cough atau batuk akut itu ciri-cirinya yaitu batuknya itu tidak sampai lebih dari 3 minggu. And chronic cough itu adalah batuk yang bisa digunakan atau bisa lebih dari 8 minggu. Nah, teman-teman, jadi untuk mencegah dan menanggulangi kedua varian batuk ini, maka we can see a doctor of the more serious problem. Kita bisa menghubungi dokter untuk masalah lebih seriusnya. And cough is worse swelling, lumps in the neck, weight loss. Itu adalah salah satu ciri-ciri atau tanda dari batuk yang serius, yaitu seperti tubuhnya benjolan, berat badan turun, dan keluar dahak. And cough can treated by consuming preventive fruit and seed, atau bisa juga mengobati batuk ini dengan makan buah delima atau bijinya. Okay, thanks for your attention. I think that's enough. Thank you for your enough. And Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.